Lokal. So, iti dayta report kabayatan na. Sana all man deto yan, mga idol. Libre ang full tuloy. Libre ang flu vaccination. Isa yung katapot ti Provincial Health Office para kanagiti empleyado ti Provincial Government of Ilocos Norte. Ito kat iso apo ti programa iti PGIN para kanagito'y empleyado na. At ti report ni Idol Dennis Gabriel Alipio. IFM News. IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, please come in. May kanti libre nga flu vaccination dito sa aming empleyado iti Provincial Government of Ilocos Norte, babaen ti Provincial Health Office. Kagitan dito iti anibersaryo iti Ilocos Norte into no February 2. Iti mismo nga sangwanan ti General Services Office iti Kapitolyo iti pakiwayatan ti libre nga full vaccination kaniti empleyado iti provincial government. Lamman, gamaben dito iti mandar ni Governor Celia Arneta Marcos para palang iti panaypaay iti nagdiskusyon ato iti agpapay iti gobyerno provincial. Mangnamnama iti gobernador ang mabenta itong programa gat ang nagdapay ang magpasayaan iti siya ato iti empleyado pinagbalid ng episyente iti dapat nagtrabaho iti provincial government. Idol Dennis Alipio at IFM. IFM News.